Ave Maria Romana Brandstettera, wzgórza łagodne jak wersety Ewangelii, niewiasty u studni i szklane niebo, przez które widać gołębia unoszącego się ponad domami białymi, jak sad aniołów. Gabriel leciał powoli i z trudem, bo miał zwiastować nowinę tak nieoczekiwaną, że uginał się pod jej ciężarem. Drżał, nie wiedząc, czy ją zrozumie kobieta z krwi i ciała. Posłańcy, którzy przynoszą nieoczekiwaną wieść, są równie zaskoczeni, jak ci, którzy ją otrzymują. Lecąc nisko nad ulicami, był bardzo rad, że go nie spostrzegli ludzie, którzy zmorzeni upałem i oddzieleni od rzeczywistości ścianą snu, leżeli na chodnikach i na progach domów. Gabriel był widziany tylko dla samego siebie i smagłej dzieweczki, która cichym ruchem dłoni odgarnęła z czoła ciemne włosy, gdy zbliżając się do niej musnął nieostrożnie skrzydłami jej cień. Mówili ze sobą zwyczajną mową, a im prostsze były ich słowa, tym bardziej zawiła była ich tajemnica. Wielka była radość, gdy dzieweczka o czole z błękitu, o spojrzeniu utkanym z ptaszęcych świergotów, bez sprzeciwu przyjęła nowinę i pochyliła w pokorze dłonie, na których spoczęła równowaga człowieka. Anioł uniósł się w powietrze i szybko się oddalił, bo miał przed sobą długą drogę prowadzącą obok studni i śpiących ludzi. A chciał jeszcze przed zapadnięciem nocy zdążyć z powrotem do swojego domu, zbudowanego z pierwszych kart Ewangelii. Zmęczony, mijając studnię, zanurzył w niej swoje stopy gorące od lotu. Z pieśni o błogosławionej dziewicy. Witaj, królową, pełna wdzięku. Łaska Boża w Trójcy ręku ciebie ubłogosławiła. Większej od ciebie nie stworzyła, ani przed tobą, ani po tobie. Ciebie król królów i Bóg nad bogami przed nieskończonymi dniami, ujęty twoimi cnotami, mocą miłości, jako oblubienicę w miłości przyciągnął ku sobie. Rzecz dziwna, stałaś mu się aż tak miła, że anioła do ciebie posyła, a gdy on rzekł, łaskiś pełna, słowo się w tobie wypełnia. Poczęłaś jako dziewica i wciąż jesteś dziewica. Powiedziałaś według twego słowa, jakże mi miłego niech się stanie we mnie. Zawitaj, proroków chwało, przez ciebie światło się stało w księgach wielu. Zawsze zamkniona, bramo udostępniona według Ezechiela. I jak wcale nie spalony Mojżesza krzak, rozogniony i przenikniony, tak ty rodzisz, nie znając męża, panną zostając, matko Emanuel. Thank you.
Ave Maria, modlitwa skierowana do Matki Bożej, znana także jako słynne pozdrowienie anielskie, stała się inspiracją do komponowania pieśni przez dziesiątki kompozytorów na przestrzeni dziejów. Utwory światowej sławy twórców takich jak Schubert, Gounod, Caccini, Donizetti, Verdi, Moniuszko, Piazzolla czy Lorenz łączy wspólny tekst Ave Maria, gratia plena, pochodzący z Ewangelii według świętego Łukasza. Jednak pomimo stylistycznej różnorodności wynikającej z charakteru poszczególnych epok, pieśniom tym przyświeca jeden cel. Niesienie hołdu i czci Matce Boskiej. Można śmiało powiedzieć, że utwór Ave Maria na przestrzeni dziejów pisał swój własny rozdział muzyki sakralnej. Kilka wierszyków krótkich Beaty Obertyńskiej, Maryjnych, chwalących Maryję. Jeden był tylko kryształ tak przeczysty jak Ty, by Bóg mógł go nawiedzić i prześwietlić sobą, i by dziecko zrodzone z niepokalanej krwi było dzieckiem i drugą Trójcy Świętej osobą. Nie w tym Twoja zasługa, żeś niepokalana, lecz w tym, żeś godna była przyjąć to wybraństwo. Ty, co nawet pod piętnem prawnuczki Adama byłabyś najprzeczystszą służebnicą pańską. Dwakroć słowa te padły na wszechczasów trwanie. Byt i zbawienie świata na nie się nawija. Tamte Bożą potęgą grzmiące niech się stanie. I to najpokorniejsze, Twoje Panno Fiat. Gotowiśmy Ci współczuć, gdy Ci dzieciątko kwili, wyjąć Ci je ze żłóbka i dać Ci je popieścić. My, którzyśmy to dziecko najpierw w mężu boleści, a potem tyle razy grzechem w sobie zabili. Gdy tamte z wonnościami szły przed wschodem słońca, by z płaczem wśród umarłych szukać żyjącego o świcie, tym świetliściej niż zwykle milcząca Ty zostałaś i jedna wiedziałaś dlaczego. O Panno, cała w gwiazdach i szafirze, użal się moim sposobom. Chcę dołek w ziemi grzebać, aby niżej móc czołem bić przed Tobą. Thank you.
Madonna ateistów Romana Brandstettera. Czuwam nad tymi, którzy nie wierzą w mojego syna. Pragnę im pomóc. Są moimi dziećmi, jak wszyscy. Chociaż nic o tym nie wiedzą. Modlę się za tych, którzy się nie modlą. Gdy krwawią, moją modlitwą, jak bandażem, owijam ich rany. Gdy toną, rzucam im moją modlitwę, jak pas ratunkowy. Gdy umierają, z mojej modlitwy czynię wezgłowie dla ich zmęczonej skroni. A potem biorę do ręki ich syczące popioły i kładę je u stóp mojego syna i błagam go o miłosierdzie dla próchna, dla przeczących, dla niewierzących, dla nieistniejących. Mówię, stwórz ich, mój synu najukochańszy, wypełń ich swoją treścią, natchnij ich swoją wiecznością, rozpal ich swoją męką, niech będą twoim cierpieniem, niech będą twoim krzyżem, umrzyj za nich, umrzyj jeszcze jeden raz, jeden raz. Ostatni raz, mój synu najukochańszy, błaga cię o to twoja matka, błaga cię o to Madonna ateistów. Thank you.
Thank you.
Litania Ryszarda Schillera. Pani nasza, marzenie nasze, w niebo wstąpione, Matko poetów i dziadów przydrożnych, którzy bywali na naszych szlakach i których łzy nie potrafiły rzeźbić naszej duszy, bośmy odporni na dłuto wielkości, a zapominamy się w smakach, zapachach i gestach i zabawnościach naszych. Wyproś nam wreszcie przejrzenie, Matko naszych kiełkujących pragnień, którym tak bardzo dokuczyła zima, Pani naszych szeptanych pacierzy, co jak skrzek żabi wędrują w niepewność. Od wielkości naszej zachowaj nas, Pani, za nieskromności nasze, za zaprzedania nasze, za zapomnienia nasze, za zaplątania nasze, wymódl nam odpuszczenie. Matko opuszczonych sadów, Pani łąk, które będziemy kosić, Pani pól pełnych bławatów, które kochamy, chociaż przeszkadzają zbożu. Matko zbędnych nam istnień, które w kwiecie i w kłosie żyją. Pani perlistego śmiechu rosy i oczekiwania dmuchawców. Naucz nas widzieć to, po czym stąpamy. Orędowniczko nasza, słów naszych mierzwy racz wysłuchać. W kołysce wartości swoich nas ukołysz, bośmy dzieciństwa spragnieni i słowa. Daj właściwy żagiel i natchnienie naszym tułaczym snom, bo się rozbijamy o siebie samych w mrokach naszego rozumu. I błogosław niepewnym gołębiom naszych uśmiechów, które uwalniamy, by powróciły chociaż z gałązką serca. Matko światła, zza horyzontów naszych wyobrażeń, płaszczem swoim od trwogi wszelkiej nas osłoń. Słowa nasze z czynami naszymi pojednaj. Synowi swojemu nas poleć, a w rozpaczy naszej przewodź nam gwiazdą Jego krzyża. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Pani.